bari hano reka tubasabe mukomeze kutwihanganira kuko gushikira ku gihe byatugoye ariko twizeye yuko byose biri bugende neza. Rero kubera ko muri kamere yacu turabantu ibikorwa byacu byose tubiragiza Imana yacu kugira ngo dutangure gahunda tuyitanguriye mu butware bw'Uwiteka Imana yacu. Reka ndabinginge umwe wese aho yicaye duha Imana yacu icyubahiro, duhaguruke mu bibanza byacu, hanyuma duhe kaze umwungere wacu Paulo atuyobore n'isengesho kugira ngo dutangure gahunda yacu yamaze gusenga Imana. Turagushimiye ko umugira neza, turagushimiye ko ari wowe utanga, turagushimiye ko ibivi wawe byose ari byiza. Mwami mu biba byose biba ari byiza. Turi muri uyu mwanya databuja turakumiye ikibi cyose urukire aha hantu turi, turasabye mwami ikintu cyose kigende neza kuko kizaba kiyobowe nawe, ubuntu bwawe bugwire muri twege mwami. Uhezagira igikorwa cyose kiri bukogwe, utugirire neza, ubuntu bwawe budutwikire muri byose, turakwiragije mu izina ryawe gera Yesu, amen. Akoze ubu noneho ubona amazi imbere yiwe arashobora kuyafata kubera ko twamaze kwishira mu butware bw'Uwiteka Imana. Reka ntimunyotegwe kuko imbere yanyu hari ibyo kunywa, kandi rwose twizeye yuko ibikorwa by'uyu munsi akazi kacu zinduye kari bugende neza. Murakoze. DJ komeza uduteramishe. No one can do the things you do. Haleluya, haleluya. Reka rero noneho kugira ngo turi kubona abashitsi twari dutegereje benshi bamaze gushika, tubasabe batwinjirize abashitsi bacu babereke ibibanza kugira ngo baruhuke, bicare baruhuke. Kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana. Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea? Shida ni ulimi, ungejifunza ukimya, haunaga hasara. This year, blessing, money, testimony. Go to follow you they go. This year, good news, giant plenty balling. Go to follow you they go. Everything I've been wanting, manifesting for my life. Everything you've been wanting, manifesting for your life. Even before you call, you don't answer prayer. My papa is too shy, don't fit for your hand. Even before you call, you don't answer prayer. My papa is too shy before you. Isi wacu kugira ngo tumwereke icyicaro aho aba yicaye aruhuka. DJD dukomeze tujane. Mungu bahari aliwaita manabii wote wa Mungu bahari.
DJ D on the mix. Ilikuwa ni kumdhibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni. Elia akawaambia watu reka tukomera mashi tukoma mashi menshi cyane reka tukoma mashi menshi cyane amashi menshi cyane umushyitsi wacu arashyize reka tumuhe ikaze n'icyubahiro DJ D on the mix. wow Simba mfereji akawaambia watu mwateni maji dukomeye amashi menshi cyane kandi tumuvugirize impundu n'umushyitsi adasanzwe wakamwaga maji mara ya pili. akakaririmbo kararyoshe kugatamba nta cyaha kirimo ukaba wumva amaguru yawe bimeze neza ugakeza akaziki indirimbo ni nziza cyane We Mungu wa mbinguni. wow reka tubafashe DJ D on the mix. Mungu wa mbinguni haijulikani kuwa upo. Kalamba ile sadaka, kalamba zile kuni, kalamba na yale mawe, kalamba na yale magumu, kalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu naliyemwimbia, Mungu wa Elia. On a Saturday, yeah, you took me far away. We go celebrate, and your friends go jubilate. Everything go there, we go turn to holiday. If you see my mama, tell them say I don't find somebody. And if you see my papa, tell them say to you, and I swear by the moon and the sun, our picking go find like you. I could prove my love to you, baby. It's okay, I'll be there. So if you see my mama, kwakira abashitsi kubijanye n'ifunguro n'amazi yo kunywa kuko amazi azindutse ageze kure. Reka rero duhe kaze ujejwe kutwakirira abashitsi kugira ngo duterane uyu mwanya tuzinanyi twese tuzi iyo twaje dukomoka. Karibu Bwana Marcel. Mwiriwe Yesu ashimwe. Hanyuma nkuko bivuze ku izina ry'umuryango wa Bwana Eric, turamumwe ku mwanya wiwe, kimbure abari kuja kubuzi, kimbura bavuye kubuzi batararuhuka, ariko mwatweretse urukundo muza kwifatanya natwe muri urubanza. Turabashimiye cyane gose. Hanyuma tubizeze kandi yuko hano mu rugo kwa Eric nukuri ntanzari hari, ubona ikiri imbere yiwe fata ijya cankunwe, nukuri hano haramera. Turabakira neza, cyo tubasaba gusa nituze tugira Imana. Ariko twitegura kurengana tugiye gufata ifunguro. Karibu DJ.
hanyuma ikindi nshimire umudamu mwiza kuba yarambyariye umwamikazi umukobwa mwiza cyane warakoze nizere ko n'igihe kitari kinini kuzabyarira abandi hanyuma bafite isabati hano yo kugushimira nk'umwamikazi nizere n'izindi ziri inyuma. Thank you, Nabindi, murakoze Imana ibazagire kandi mwese. Kimila, kila mtoto anapotolewa nje huwa ile linafanyika kwa sababu siku zote zile alipokuwa nyumbani kabla hajatolewa nje alikuwa haruhusiwi kumweka mgongoni mpaka pale tu atakapopewa ruksa kutoka kwa wazazi. Uyu mwana kuvavuka ntiyayibwaje mu mugongo nkuko mubizi mu Kirundi kugeza igihe abavyeyi batanze uruhusha ko umwana aje mu mugongo. Wowe no muhango w'ikirundi dukora ubunyene kadusaba abavyeyi rero babikore neza neza kandi vuba. Karibuni. Kibuga hewe mwongere wa gisi hewe nayo joro na muyo yambara abandi muyo kenyera igitenge candare igore kubiti hewe nicangoye muyo ikiri urugero bayo byarane hewe mvura ku bitaro muyo nukatimoro bayo kenyera igitenge candare igore
ibintu ni byiza cyane ni byiza cyane ibintu ni byiza cyane ibintu biraryoshye birahimbaye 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 cyane ariko garanyoga naweza gusica umutima utuje umutima ukeye uwo niwe dusangira kuri hina ngiwacu ni Rwanda we naka u Rwanda rwagihangariwe kanyoge yanyogewe naka kanyoga barungiyarira hanyuma rero katubandanye twirukane n'umwanya kandi aradusiga cyane hanyuma igikurikiraho nk'uko mubizi mu Kirundi iyo duhekereje umuvyeyi umwana nawe turamwereka igihugu umwana turamwereka igihugu ico nico tugomba gukurikizaho twereke umwana igihugu tumwereke hirya no hino. Hii ni desturi nyingine ya Kirundi. Tunapotoa mtoto tunamtoa nje kabisa, tunamuonyesha nchi. Kwa hiyo mtoto mpeleka nje. Kwa hiyo hii ndio shughuli nyingine ambayo tunataka kuifanya kwa sasa. Kwa hiyo turasaba abavyeyi mudufashe dusohore umwana hanze tumwereke igihugu nkuko bikorwa mu Kirundi. Hanyuma abavyeyi ba kera mu bimenyereye muraza gutera impundu y'Ikirundi. Karibu DJ, tushiraho akaziki akaririmba mu gihe tudusohora umwana hanze tumwereka igihugu. Karibu. DJ. Go to
turanezerewe. Put in my heart for lockdown, oh lockdown. Girl, you sweet life, phantom. If I tell you something, you know they for me and go. No. Baby, gon' give me your lo. You got me like Shawty gon' give me your lo. I see this fine girl for my way on the so good. On me, let me see. Halo. Mwiriwe kandi. Ego murakoze cyane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamee ndavuga mu rurimi rw'ikirundi. Mpagaze hano shimira Imana yo mu ijuru. Ukuntu Imana yaduteye iteka mu muryango, Imana ikatugirira neza, ikagura umuryango. Mpagaze hano mu izina ry'umutama, uko narezwe sinbandeze kuvuga umusaza mu izina. Hari umusaza ari muri foruwofu, yadutumye nka mu izina rye, turi hano, aratubwira ati ni mwonkwe. Abana be arabakunda cyane, yarishimye ukuntu yongeye kubona akuzukuru, umwuzukuru mu bandi buzukuru. Aravuga ati iryo nishimwe ntangere, arabashimira abana kandi agashimira n'Imana yo mu ijuru. Hanyuma twabonye akamu na turabona ko uno munsi ari umunsi wo guhekereza mu mico yacu y'ikirundi, ariko nk'abavyeyi nabo bariyumvira bati natwe tuze guhemba umwana, tumuzanira agasururu, tumuzanire ubuyi canke igikoma, kandi twongere tumuhe bamufashije, abamusuye, abamwaritse, tubaha agasoda munywe. Ubwo rero nk'umusaza ariyumvira aravuga ati nukuri mugakamagira ko gakanywa, mugakamagire neza muri natupa maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee niwe kuchagua. I swear to God, na umebarikiwa mtu na utulivu, umebarikiwa mtu na utulivu, licha ya upole na uzuri na utu na utulivu, umebarikiwa mtu na utulivu. Maumivu yapo kutufunza, tukipata furaha jinsi gani ya kuitunza. Huko nyuma hukumu zilishanikumba, kwa mateso kung'ang'ania, upendo sipopendwa. Nilifosi kujificha kule, kumbe chaka langu ni hapa. Sasa napewa amani, mapenzi yasiyo na mipaka. Ananikanda huku mabegani, ananishika na hapo, masaji mgongoni yananilevya makopa, na hakuna kipya kwenye dunia. Oh my love, kando mana tamana zizuia. Oh my love, natupa maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee niwe kuchagua.
umebarikiwa utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu, licha ya upole na uzuri na utu na utulivu, umebarikiwa utu na utulivu. DJ kidogodogo. Kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, sema kupe taarifa mwenzangu, yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu, wanakwa nalalamika kila akija nyumbani, eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga umenyimwa upole, tajiri wa kisirani. Na samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha mimi nani, mimi ndo mke mwezio eke nyumba ndogo, tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo. Sina ubaya, sina ubaya nawe, nikichukia unionea bure. Sina ubaya, sina ubaya keweza nikichukia unionea bure. Sina ubaya, sina ubaya nawe, nikichukia unionea bure. Nasema mnyonge mnyonge ni haki yake, mpeni mke mweza unanifaa. Mie nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako bwana anakaa. Mambo kusaidiana, wala usihuzunike. Squeezy kushare mabwana, ndo fashion kwa wanawake. Jitahidi chunga sana mwenzangu usiachike. Sina ubaya, sina ubaya nawe, nikichukia unionea bure. Sina ubaya, sina ubaya nawe, keweza nikichukia unionea bure. Sina ubaya, sina ubaya nawe, nikichukia. Twende nache umchezo wa kichina, zungusha kiuno chako wa kichina, zungusha kiuno chako. Kama shepu huna, pambana na hali yako. Kama huna, pambana na hali yako. Nasema masha zungusha, we zungusha. Sasa Wanjara zungusha, we zungusha. Adija Kopa zungusha, we zungusha. Mama Dangote zungusha, we zungusha mama. We kama mzuka umepanda twende mpaka chini, eti nani sijamtajaja cheze na mimi. Na kama mzuka umepanda twende mpaka chini, eti nani sijamtajaja cheze na mimi. Twende changamkeni, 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 hapo kati changamkeni, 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 na kulia changamkeni, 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 kushoto changamkeni, changamkeni, changamkeni mama. Twende nacheza Diblo mwezio eke nyumba ndogo, tena nimemganda mumeo kama kichwa na kisogo. Sina ubaya, sina ubaya nawe, nikichukia unionea bure. Sina ubaya, sina ubaya nawe, keweza nikichukia unionea bure. Sina ubaya, sina ubaya nawe, nikichukia unionea bure. Nasema mnyonge mnyonge ni haki yake, mpeni mke mweza unanifaa. Mie nikiwa mwezini kwangu haiwezekani, kwako bwana anakaa. Mambo kusaidiana, wala usihuzunike. Squeezy kushare mabwana, ndo fashion kwa wanawake. Jitahidi
baby chunga sana mwenzangu usiachike, sina ubaya nawe ukinichukia unionea bure, sina ubaya ukimweza ukinichukia unionea bure, sina ubaya nawe ukinichukia. Twende nache umchezo wa kichina, zungusha kiuno chako wa kichina, zungusha kiuno chako. Kama shepu huna pambana na hali yako, kama huna pambana na hali yako. Nasema masha zungusha, we zungusha sasa. Wanjara zungusha, we zungusha. Adija Kopa zungusha, we zungusha. Mama Dangote zungusha, we zungusha mama. We kama mzuka umepanda twende paka chini, eti nani sijamtaja cheze na mimi. Na kama mzuka umepanda twende paka chini, eti nani sijamtaja cheze na mimi. Twende changamkeni changamkeni changamkeni, hapo kati changamkeni changamkeni changamkeni, na kulia changamkeni changamkeni changamkeni, kushoto changamkeni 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 mama. Twende nacheza Diblo one touch. Nasema ai mama ai jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Mbona akae tayari, maana bado movie hili trailer. Na usiku ni kumate, oh my baby boo, wage ningate ngate, you know I love you. Nikizidi ugomvi unichape, sila farungu, kwenye joto ni pepe, mwandani wangu. Penzi letu kwa fire, litawachoma sana. Litawauma, litawachoma sana. Kwa roho mbaya zenu, litawachoma na hatuachana. Ada kinachotaka sanafsi ubasi sabuni, kwangu siwe na wasi nishaacha uhuni. Ada kama moyo jiko basi wendo wangu kuni, mapenzi soka nipe pasi ntie nyavuni, tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata.